Hello, Minglaba. I'm Miss Nikki and Miss Moy. Hello, Minglaba. Miss Nikki. Thank you for joining us for April's bilingual story time. That means that today's story time is going to be not only in one language but in two. It's going to be in English and also in Burmese, which is the language that Miss Moy speaks. April ရဲ့နှစ်ဘာသာပုံပြောခြင်းအစီအစဉ်မှာပါဝင်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။နှစ်ဘာသာပုံပြောခြင်းအစီအစဉ်ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲအင်္ဂလိပ်လိုရောမြန်မာလိုရောပြောမှာဖြစ်ပါတယ်။ Now let's practice saying hello in Burmese. Now, if you guys have watched any of our other bilingual story times, you might remember how to say it. But Miss Moy, how do we say hello in Burmese? Minglaba. Minglaba. Can you guys say that? Minglaba. ကဲတငယ်ချင်းတွေကိုနှုတ်ဆက်ရအောင်နော် Hello, hi. Hello, hi. So today we are going to talk about different shapes. Now we see shapes every day. The world around us is full of shapes, and so it's good to know the names of these shapes. Some examples you guys might see in shapes is, ooh, that's a piece of pizza. What shape is that? Well, that's a triangle. You also might see a sailboat. This sail is also in the shape of a triangle. Ooh, I see clocks every day, and look at that. They have a circle shape. You guys might see clocks a lot too. Ooh, what about this? The wheels of a bicycle are also circles. Ooh, or money. This dollar bill is a rectangle. Ooh, this looks yummy. An ice cream sandwich, that's also a rectangle. So those are examples of things you might see all around us in our environment that are shapes. So it's good to know what those shape names are called. Now in today's story time, which we're going to read in just a couple of minutes, we're going to read this really cute story about this spider named Walter, and he tries to make a sturdy spider web, but he has a lot of trouble and he needs to try making a lot of times. So we'll get to read about him in just a couple minutes. ကဘာကြီးတစ်ခုလုံးကမတူညီတဲ့ပုံသဏ္ဍာန်တွေနဲ့ဖွဲ့စည်းပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ပုံသဏ္ဍာန်တွေရဲ့အမည်တွေကိုတတမိမိတို့အနေနဲ့တည်ထားဖို့လိုအပ်ပါတယ်။ဥပမာအားဖြင့်မနော်ဒီလေကလေးဆိုလို့ရှိရင်သူ့မှာဒွိကံပုံသဏ္ဍာန်ရှိပါတယ်။နောက်တစ်ခုတော့ဒီမှာပီဇာရဲ့ပုံသဏ္ဍာန်လည်းသူလည်းတရိကံပုံသဏ္ဍာန်ရှိပါတယ်နော်။နောက်ပြီးတော့ဒီမှာစပိန်မှာလည်းဒီဘိန်းနှစ်ခုလုံးကစဝိုင်းပုံသဏ္ဍာန်ရှိပါတယ်။နောက်ပြီးတော့နိုင်မှာလည်းစဝိုင်းပုံသဏ္ဍာန်ရှိပါတယ်။ပတ်စံမှာရောအနားလေးနားရှိတယ်။နှစ်နားကတူတယ်။နောက်ပြီးတော့နောက်နှစ်နားကျတော့ရှိတယ်။ဒီဟာကိုစတူယန်လို့ခေါ်ပါတယ်။စတူကန်လို့ခေါ်ပါတယ်။ဒီရေခဲမုံပုံစံလေးလည်းသူလည်းစတူကန်ဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ပြောမယ်ပုံပြင်လေးကတော့ပင်ကူအိမ်လေးကိုစောင့်ဖို့စူးစမ်းနေတဲ့ပင်ကူလေးချစ်စရာကောင်းတဲ့ပင်ကူလေးအကြောင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ဝေါ်တာရဲ့အောင်အောင်ဖွဲ့ရာပင်ကူအိမ်လေးဖြစ်ပါတယ်သူဟာပင်ကူအိမ်လေးကိုစောင့်ဖို့စူးစမ်းပေမဲ့အစပိုင်းမှာအဆင်မပြေပေမဲ့နောက်ပိုင်းမှာပိုကောင်းတဲ့ပင်ကူအိမ်လေးကိုတိဆောက်ထားတယ်ဆိုတော့So today's story we're going to read today is called Walter's Wonderful Web by Tim Hopgood. And we want to thank the author, Tim Hopgood, and also the publisher at Macmillan Books for letting us use this story today. So we're going to listen to the story in English first, and then Miss Moy will read this story to us in Burmese. So Walter's Wonderful Web. I don't usually like spiders, but he's a pretty cute one, isn't he? All right. Walter wished he could spin a perfect web, just like his friends. But Walter's web weren't perfect. They were wibbly wobbly.
And when the wind blows, wibbly wobbly webs always blow away. Oh no, look, his web is blowing away. But Walter was determined, so one morning he decided to start with something simple. Very carefully, he made a small web in the shape of a... What shape is that? In the shape of a triangle. Whoosh went the wind and blew the web away. Walter started again. This time, he made a bigger web in the shape of a square. See, a square has 4 corners. Whoosh, the wind went, and it blew the web away. Walter sighed, and he started again. This time, he made a longer web in the shape of a... What do you guys think he's going to make? In the shape of a rectangle. Whoosh went the wind, and it blew the web away. Walter sighed, and then he stretched his legs and made a taller web in the shape of a diamond. Whoosh, whoosh went the wind, and it blew that web away too. Perhaps my webs should be more round, Walter thought Walter. So he climbed up and down and twisted and twirled. Would this be Walter's first perfect web? What do you guys think? Do you think he's made a perfect web finally? Let's see. Nearly. It wasn't a perfect web, but it was almost perfect. Circle. And it looked stronger. Look at that. That's a circle. Whoosh, whoosh, whoosh went the wind. Poor Walter hit the ground with a bump. It didn't work, did it? It broke like the others. Walter was tired and upset. He felt like giving up. But as the sun went down, he thought about all of the different shapes he had made. All at once, he knew just what to do. So he took a deep breath and set to work. Do you think it's going to work this time? Let's see. Whoosh went the wind, but it didn't stop Walter or his web. Not this time. And as the stars came out, Walter's web shone in the moonlight. It was better than perfect. It was a truly wonderful web. Let's take a look at his web. He's got all sorts of shapes, doesn't he? He's got diamonds. Oh, I see rectangles. I see triangles and circles. So when he used all the shapes together, he made just the perfect web, didn't he? All right, awesome. So different shapes in this book that we talked about were triangles. Do you guys know where the triangle's at? Did you guys guess this one? Yeah, so triangles have 3 different points and all the sides in this triangle are the same. What about the square? Where's the square? Did you guys see that? Oh, did you guess this one? Good job. So squares have 4 corners or points and they all have equal sides. Where is the circle? Do you see the circle? It's right here. Yeah. Do you guys remember what the name of this shape was? That was a diamond. And this shape was a rectangle. This has 4 corners, but we have 2 sides that are long
and 2 sides that are short. So those are the shapes that we talked about in Walter's Web. Now it's time to listen to Miss Moy read this book in Burmese. ဒီနေ့ဖမဲပုံပြင်စာအုပ်လေးကတော့ Walter ရဲ့အောင်အောဖွဲ့ရာပင်ကူအင်္ဂလိပ်ဆိုတဲ့ဟာပဲဖြစ်ပါတယ်ရေးသားတဲ့သူကတော့ Tim Hopgood ဖြစ်ပြီးတော့ဒီစာအုပ်လေးကိုအသုံးပြုခွင့်ပေးတဲ့ထုတ်ဝေသူ Macmillan ကိုအထူးကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောလိုပါတယ်ကဲစာဖတ်ရအောင်နော် Walter ကသူ့တငယ်ချင်းတွေလိုပဲပြည့်စုံတဲ့ပင်ကူအင်္ဂလိပ်ကိုရလုပ်ချင်ခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ Walter ရဲ့ပင်ကူအင်္ဂလိပ်ဟာမခိုက်တခိုင်နဲ့လှုပ်လှုပ်ရွရွဖြစ်နေခဲ့ပါတယ်လေပြင်းပြင်းတစ်ချက်တိုက်လိုက်တာနဲ့မခိုက်တခိုင်ပင်ကူအင်္ဂလိပ်ဟာလွင့်ထွက်သွားပါတော့တယ်ဒါပေမဲ့ Walter ကခိုင်မာတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ကိုချလိုက်ပါတယ်သူဆုံးဖြတ်ချတဲ့အတိုင်းတခုတော့မနက်ခင်းမှာတော့ရိုးရှင်းတဲ့ပင်ကူအင်္ဂလိပ်ကိုစတင်ပြီးတော့ရလုပ်လိုက်ပါတယ်သူဟာသိငယ်တဲ့ပင်ကူအင်္ဂလိပ်ကိုဂယုတဆိုင်နဲ့စတင်ပြီးတော့ရလုပ်လိုက်ပါတယ်ဘာပုံသဏ္ဍာန်နဲ့လဲဆိုတော့ဒါဘာပုံသဏ္ဍာန်လဲ3 gram ပုံသဏ္ဍာန်မှာနော်3 gram ပုံသဏ္ဍာန်နဲ့သူပင်ကူအင်္ဂလိပ်ကိုစတင်ပြီးတော့ရလုပ်လိုက်ပါတယ်လေပြင်းပြင်းတစ်ချက်တိုက်လိုက်ပြန်တော့ပင်ကူအင်္ဂလိပ်လည်းလွင့်သွားရပြန်ပါတယ်တနာစရာလေးနော် Walter ဟာပင်ကူအင်္ဂလိပ်ကိုပြန်ပြီးတော့ရလုပ်လိုက်ပါတယ်ဒီတစ်ခါမှာတော့ပုံမူကြီးမားတဲ့ပင်ကူအင်ကိုဘယ်လိုပုံသဏ္ဍာန်နဲ့ရလုပ်ခဲ့လဲဆိုတော့စတူယန်ပုံနဲ့ရလုပ်ခဲ့ပါတယ်နော်စတူယန်ပုံနဲ့ပါတောင်းလေးခုပါပါတယ်နော်ဝီးကနေလေပြင်းတစ်ချက်တိုက်လိုက်ပြန်တယ်ပင်ကူအင်လေးကလည်းလွင့်ထွက်သွားခဲ့ရပြန်ပါတယ် Walter ဟာဆိုပြီးတော့တက်ပြင်းချလိုက်ပါတယ်ဒါပေမဲ့သူတက်ပြင်းချရင်လည်းအဲ့ပင်ကူအင်လေးကိုပြန်ပြီးတော့ရလုပ်လိုက်ပါတယ်ဒီတစ်ခါမှာတော့ပို့ပြီးတော့ရှည်လျားတဲ့ပင်ကူအင်ကိုဘယ်လိုပုံသဏ္ဍာန်နဲ့ရလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့စတူဂန်ပုံသဏ္ဍာန်နဲ့ရလုပ်လိုက်ပါတယ်နော်ဒီတစ်ခါလဲလေတိုက်ပြန်ပါတယ်ပင်ကူအင်လေးလည်းလွင့်ထွက်သွားရပြန်ပါတယ် Walter ဟာတက်ပြင်းချလိုက်ပြီးတော့သူ့ခြေချောင်းလေးတွေကိုစန့်ထုတ်ပြီးတော့ပုံမမြင့်မားတဲ့ပင်ကူအင်လေးကိုရလုပ်လိုက်ပါတယ်ဘယ်လိုပုံသဏ္ဍာန်နဲ့ရလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့လေးမြောက်ပုံစိန်တုံးပုံသဏ္ဍာန်နဲ့ရလုပ်လိုက်ပါတယ်ဝီးကနေလေပြင်းတွေတိုက်လိုက်ပြန်ပါတယ်ဒီလိုနဲ့ပင်ကူအင်လေးဟာလည်းဘာဖြစ်သွားလဲပြန်ပြီးတော့လွင့်သွားရပြန်ပါတယ်ငါဒီပင်ကူအင်လေးကိုပို့ပြီးတော့ဝိုင်းအောင်လုပ်တစ်တယ်လို့ Walter ကတွေးမိနေပြန်ပါတယ်အဲ့တော့သူကတက်လိုက်ဆင်းလိုက်ကွေးလိုက်ဝိုင်းလိုက်အဲ့လိုနဲ့ Walter ရဲ့အင်လေးဟာပုံမူပြီးပြည့်စုံတဲ့အင်လေးဖြစ်လာပါမလားကြည့်ကြည့်အောင်နော်ပြီးပြည့်စုံတဲ့အင်လေးမဟုတ်ပေမဲ့ပြည့်စုံလူနီးပါးဖြစ်တဲ့ပုံသဏ္ဍာန်လေးတော့ဖြစ်လာပါပြီပို့ပြီးတော့လည်းခိုင်ခန့်တဲ့ပုံရပါတယ်သူကဘယ်ပုံသဏ္ဍာန်နဲ့လုပ်လိုက်လဲဆိုတော့စဝိုင်းပုံသဏ္ဍာန်နဲ့လုပ်လိုက်ပြန်ပါတယ်လေတွေဝီးကနေတိုက်လာပြန်တယ်တနာစရာ Walter လေးကတော့ပြုတ်ကျပြီးတော့မြေပြင်နဲ့သူ့ခေါင်းကိုစောင့်မိပါတော့တယ်တနာစရာလေးနော်ဘယ်လိုဖြစ်လို့ပြုတ်ကျရလဲမသိဘူးနော် Walter ဟာပင်ပန်းပြီးတော့ဝန်းနေနေပါတယ်သူဟာလက်မြောက်အရှုံးပေးချင်နေပါပြီနေဝင်လာတာနဲ့အမျှသူပြုတ်လုခဲ့တဲ့ကွဲပြားခြားနားတဲ့ပုံသဏ္ဍာန်တွေကိုပြန်ပြီးတော့စဉ်းစားနေပါတယ်ဒီတစ်ခါမှာတော့သူဘာလို့တင်တယ်လဲဆိုတာတည်တည်ချာချာသိနေခဲ့ပါပြီသူဟာအသက်ပြင်းပြင်းတစ်ချက်ရှူလိုက်ပြီးတော့အလုံးဆက်လုပ်ဖို့ဆုံးဖြတ်လိုက်ပါတယ်ဝီးကနေလေပြင်းတိုက်ပြန်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီတစ်ခါမှာတော့ Walter ကိုသူ့ပင်ကူအင်လေးစောက်ဖို့အဟန့်တာမဖြစ်လာတော့ပါဘူးเนาะဒီလိုနဲ့ကျယ်လေးတွေထွက်ပေါ်လာပါပြီ Walter ရဲ့ပင်ကူအင်လေးဟာလည်းလာရောင်အောင်မှာထွန်းလင်းတောက်ပနေပါတော့တယ်ကြည့်ကြည့်အောင်သူ့အိမ်လေးကเนาะအရန်လှတယ်เนาะ
ပုံသဏ္ဍာန်အမျိုးစုံကိုဒီထဲမှာပါတယ်3 gun ပါမယ်လေးမြောင်ပုံစိန်တုံးပါမယ်စက်ဝိုင်းပုံပါမယ်စတူယန်ပုံပါမယ်ပုံသဏ္ဍာန်အားလုံးပါတဲ့ပင်ကူအိမ်လေးကိုဝယ်တာကပြုလုပ်ခဲ့ပါတယ်သူ့ရဲ့အိမ်လေးကတော့ပြီးပြည့်စုံတာထက်ပုံမူကောင်းမွန်တဲ့ပင်ကူအိမ်လေးဖြစ်သွားပါတယ်တကယ်ကိုအော်စရာကောင်းမွန်တဲ့အိမ်လေးပါနော်ကဲဒီပုံသဏ္ဍာန်တွေအားလုံးခုနကပုံပြင်ထဲမှာပါတဲ့ပုံသဏ္ဍာန်တွေအားလုံးကဒီစာအုပ်ထဲမှာဒီထဲမှာပါပါတယ်နော်ဒါလေးကဘာပုံဖြစ်မလဲဒါလေးကတော့အနာ3နာပါတဲ့3 gun ပုံဖြစ်ပါတယ်ဒါလေးရောဘာပုံလေးဖြစ်မလဲဒါလေးကတော့စက်ဝိုင်းပုံဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့တောင်းမှန်၄ခုပါတဲ့စတူယန်ပုံဖြစ်ပါတယ်ဒါလည်းတောင်းမှန်၄ခုပါတယ်ဒါပေမဲ့အနားနှစ်ခုကတိုးပြီးတော့အနားနှစ်ခုကရှည်နေပါတယ်ဒါကိုတော့စတူယန်လို့ခေါ်ပါတယ်ဒါကတော့လေးမြောက်ပုံစိန်တုံးပုံသဏ္ဍာန်ဖြစ်ပါတယ်အရန်ချစ်စရာကောင်းတဲ့ဝေါ်တာရဲ့ပုံပြင်စာအုပ်လေးကိုနားထောင်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် What a cute book that we just read about all of the shapes. So now it's time to practice saying the different names of shapes. We'll practice in English and we'll also practice in Burmese. ကဲအရန်ချစ်စရာကောင်းတဲ့ပုံပြင်စာအုပ်လေးကတော့ဖတ်ပြီးသွားပြီနော်ဒီမှာအခုစာအုပ်ထဲမှာပါတဲ့ပုံသဏ္ဍာန်လေးတွေကိုအင်္ဂလိပ်လိုရောမြန်မာလိုရောအတူတူလေ့ကျင့်ရအောင်နော် All right. So in English, this shape is a circle. In Burmese, how do we say this shape, Miss Moy? Sit wine. Sit wine. Can you guys say that at home? Sit wine? Sit wine. Swine. All right. Now in English, this shape here is a triangle. Miss Moy, how do we say this in Burmese? Trigan. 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 All right. Oh, then in English, this is a rectangle. How do we say that in Burmese? Stugan. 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 All right. And then our last shape we're going to practice in English, we call this a square. How do we say that? Stuyan. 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 All right. Thank you, Miss Moy. Thank you. ကဲအခုကတော့ဒီပုံသဏ္ဍာန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းလေးတွေအခေါ်အဝေါ်လေးတွေကိုစပြီးတော့လေ့လာကြရအောင်နော်ဒီဟာကိုမြန်မာလိုစဝိုင်းလို့ခေါ်ပါတယ် Miss Nikki ရဲ့အင်္ဂလိပ်လိုဒါကိုဘယ်လိုခေါ်လဲ Circle. Circle လေ့ကျင့်ကြည့်အောင် Circle ဒီဟာတော့အနာ3နာပါတဲ့3 gun ဖြစ်ပါတယ်မြန်မာလို3 gun လို့ခေါ်ပါတယ်အင်္ဂလိပ်လို Miss Nikki ရဲ့ဘယ်လိုခေါ်လဲ Triangle. Triangle ပြန်လေ့ကျင့်ကြည့်အောင်နော် Triangle ဒီဟာကြတော့အနာ4ခုပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမြင်းနှစ်ချောင်းကတူပြီးတော့ဒီမြင်းနှစ်ချောင်းကရှည်နေပါတယ်အဲ့ဒီပုံသဏ္ဍာန်ကိုမြန်မာလို Stugan လို့ခေါ်ပါတယ်မြန်မာလို Stugan လို့ခေါ်ပါတယ် Miss Nikki ရဲ့ဒီဟာလေးကိုအင်္ဂလိပ်လိုဘယ်လိုခေါ်ပါလဲ Rectangle. Rectangle ပြန်လေ့ကျင့်ရအောင် Rectangle ကဲဒီဟာမှာလဲသူလဲတောင်းလေးခုပါတယ်ဒါပေမဲ့အနားတွေအားလုံးကတညီရဲဖြစ်နေတယ်เนาะဒီဟာကိုကြတော့ဒီပုံသဏ္ဍာန်ကိုကြတော့မြန်မာလို Stuyan လို့ခေါ်ပါတယ် Miss Nikki ရဲ့ဒီပုံလေးကိုဒီပုံသဏ္ဍာန်လေးကိုအင်္ဂလိပ်လိုဘယ်လိုခေါ်လဲ Square. Square ဒီပုံသဏ္ဍာန်လေးကိုပြန်လေ့ကျင့်ရအောင် Square လို့ခေါ်ပါတယ်เนาะကျေးဇူးများတင်ပါတယ် All right, now we've come to the craft part of our story time. If you guys have the name the shape packet that was in the April Little Explorers kit, you're going to want to grab that out. And what we're going to do is we're going to make our own pizza shape. So this is a shape pizza. So with the things in the bag, you're going to unpack everything. You're also going to want some crayons, some scissors, and also glue.
So you can take all the different shapes out that we're gonna put on our pizza, and you're gonna color them in with the crayons. And once you do that, you can cut out the different shapes. When you do that, you can set those aside. And now we need the pizza crust. So we're gonna grab the brown piece of paper in this packet. All right, and you're also going to cut out our pizza shape, all right? And then with our plain paper, with our plain paper, we're going to glue on the pizza shape after we've cut it out. We're gonna glue it on, and then we can glue on however many different shapes that you want that you've already cut out. We'll glue all those on, and then it would look like that. You can do however many you want. And also in here, you'll see this shaped pizza box. So that's gonna be right here. So we're gonna cut that out, and you're gonna glue it on like we did here. And then after you've already glued your different shapes on, you're going to count. This says I used blank circles. So let's count how many circles we used. 1, 2, 3, 4, 5. So however many circles you use at home, you're gonna put that right there. And this is how we say that in Burmese, what that looks like. So you can also put that there. And the next one on here is squares. So you're gonna count up how many squares you used. You're gonna write that on both of those lines. And then you're gonna do the same with the rectangles and write that number in the rectangle line. And then you'll do the same with the triangles. And then when you're done, it will look something like this, but your own little version that you made at home. အခုချိန်မှာတော့ခုနကပုံပြင်လေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပုံသဏ္ဍာန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလေးတွေကိုလေ့ကျင့်တဲ့ဟာလက်မှုပညာပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာကဒီ April လမှာစာကြည့်တိုင်းမှာလာယူတဲ့ဒီအိတ်ကလေးထဲမှာပါတဲ့ဟာလေးတွေကိုနဲ့ဒီလက်မှုပညာကိုလုပ်မှာဖြစ်ပါတယ်ပထမဆုံးအနေနဲ့ဒီလိုစာရွက်အကြီးရှိပါမယ်နော်ပြီးတော့ဒီစာရွက်အညိုရောင်တစ်ခုရှိမယ်နောက်ပြီးတော့ဒီလိုစာရွက်အသေးလေးတွေပါပါမယ်နော်အဲ့ဒီဟာမှာဒီအရင်ဆုံးဘာတွေလိုအပ်မလဲဆိုတော့ရောင်စုံခဲရလိုအပ်မယ်ကော်လိုအပ်မယ်နောက်ပြီးတော့ကတ်ကြီးဒါလည်းလိုအပ်ပါမယ်ဆိုတော့အရင်ဆုံးဒီဟာလေးတွေကိုညှက်လိုက်မယ်နော်ရောင်စုံချယ်ပြီးတော့ညှက်လိုက်မယ်ညှက်ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါကိုတင်ထားလိုက်ပါဒါပြီးရင်ဒီစက်ကူအဖြူအကြီးမှာဒီစဝိုင်းဒီအညိုရောင်စက်ကူစဝိုင်းလေးကိုညှက်လိုက်ပါညှက်ပြီးတော့အဲ့ဒါကိုကတ်လိုက်ပါကတ်ပြီးပြီဆိုလို့ရှင်ဒီမှာဒီစာရွက်လေးလည်းပါပါတယ်အဲ့စာရွက်လေးကိုလည်းညှက်ပြီးတော့ကတ်လိုက်ပါဒီမှာပြန်ကတ်လိုက်ပါနော်ဆိုတော့အဲ့ဒါကတ်ပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင်တသားမိမိတို့ခုနကညှက်ထားတဲ့ဒီတရိကန်ပုံလေးတွေစဝိုင်းပုံလေးတွေစတူယန်ပုံလေးတွေအဲ့ဒါလေးတွေကိုဒီပုံမှာကတ်လိုက်ပါနော်ဘယ်လိုပုံလာဖြစ်လာမလဲဆိုတော့တသားမိမိတို့ကိုယ်တိုင်ဖန်တီးထားတဲ့ဒီပုံသဏ္ဍာန်နဲ့ပြုလုပ်ထားတဲ့ပီဇာပုံလေးပြန်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီအောက်ဖက်မှာကျတော့တသားမိမိတို့ကဥပမာဆက်ဝိုင်းဘယ်နှခုပါလဲဆိုတာရည်ပြီးတော့ဒီမှာဆက်ဝိုင်းဘယ်နှခုအသုံးပြုထားပါတယ်နော်စတူယန်ပုံဘယ်နှခုအသုံးပြုထားပါတယ်စတူဂန်ပုံဘယ်နှခုအသုံးပြုထားပါတယ်ဒီထရီဂန်ပုံဘယ်နှခုအသုံးပြုထားပါတယ်ဆိုတော့ကိုယ်ပိုင်လုပ်တဲ့ကိုယ်တိုင်ပြုလုပ်ထားတဲ့ပီဇာပုံသဏ္ဍာန်လေးကိုရရှိမှာဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် And then also in this packet are these practice activity sheets to go over our shapes. We've got the rectangle, we've got the square, we've got the circle, and we have the triangle. And there were 4 different colors of Play-Doh in there too. So these are for us to practice making the shapes and also practice saying them. So we'll go over how to do this. So whatever shape we'll do, so you can do it with all the shapes, but we'll practice on a circle today. So you can choose whatever Play-Doh you want. You can even use more than one if you want. So we're going to take it out of the jar. And so the goal is to, and it's always good
to use our hands and get our motor skills built up. So we're gonna soften our Play-Doh, and then I'm gonna take part of it and I'm going to make a circle to fit in this outer ring. So I'm gonna only use half of it because we need to do some other stuff in it. So I'm gonna make a circle, and this is a good practice for how to make a circle with your kids. So with a circle, we see that it's just completely round. Hopefully I rolled it out enough. So we're gonna try to make a big circle. And we'll see if it fits in there. All right. Well, I didn't make it long enough, did I? All right. All right, very good. So you can ask the kids, what shape is this that we made? It's a circle. Yeah, and that's what circle looks like in English, and that's also what it looks like in Burmese. And then there's a bunch of different shapes down here. Which ones are circles? Well, we can take our extra Play-Doh and we can mark the ones that are circles. Oh, I see a circle right there. Oh, there's a couple more. There's one right there. One right there. And there's one more. There's 4 circles. Wow. All right, good job. And then here we have a cookie, a donut, and a vest. There's 2 of these that are circles. These are real life examples that you might see. Is a vest, is that in the shape of a circle? No, but that donut is, isn't it? There we go. And we've got one more circle. Which one is it? It's the cookie. That's in the shape of a circle too. So that's kind of how these activity mats work. Now Miss Moy is going to show us in Burmese how to do this. ခုနကအိတ်ထဲမှာဒီစာရွက်လေး၄ခုလဲပါလာပါတယ်เนาะစာရွက်၄ခုလေးပါလာပါတယ်။ဘာလဲဆိုတော့ဒီမှာ3ကံပုံနောက်ပြီးတော့ student ပုံ student ပုံစဝိုင်းပုံဒီပုံလေးတွေကိုကိုကလေးတွေနဲ့ဘယ်လိုလေ့ကျင့်မလဲဆိုတော့ဒီမှာPlay-Doh လို့ခေါ်တဲ့ရှင်တုံးပုံစံငယ်လေးတွေပေါ့နော်ဒါလေးတွေပါပါတယ်ဆိုတော့အခုဘယ်လိုလေ့ကျင့်ရမလဲဆိုတော့ဒီမှာနော်ပုံတန်းဥပမာလေးပြပါမယ်ဒါကြတော့3ကံပုံလေးပေါ့နော်3ကံပုံလေးကိုဘယ်လိုပြုလုပ်မလဲဆိုတော့ဒီ3ကံပုံလေးပါဒါကိုကလေးနဲ့3ကံကိုဘယ်လိုပြုလုပ်ရဘယ်လိုပုံသဏ္ဍာန်ရှိလဲဆိုတဲ့ဟာလေးကိုလက်တွေ့အသုံးပြုလို့ရပါတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီမှာ3ကံပုံဘယ်နှခုပါလဲဆိုတာရှာကြည့်မယ်နော်ဘယ်နှခုပါလဲဒီမှာဒါလေးလည်း3ကံပုံဟုတ်ပြီနောက်ပြီးတော့ဒါလည်း3ကံပုံဒါလည်း3ကံပုံဒါလည်း3ကံပုံကိုကလေးလေးတွေကိုရွေးခိုင်းမှာเนาะပဲပုံသဏ္ဍာန်လေးတွေက3ကံပုံသဏ္ဍာန်လဲဆိုတဲ့ဟာเนาะဒါလည်း3ကံပုံနောက်ထပ်ရှိသေးလားဒီမှာလည်းနောက်ထပ်3ကံပုံနောက်ထပ်ဒီမှာလည်းတစ်ခုတွေ့သေးရเนาะဒီမှာလည်း3ကံပုံဆိုတော့ဒါလေးတွေကိုခုကလေးတွေနဲ့အတူတူအိမ်မှာလေ့ကျင့်လို့ရပါတယ်ကျေးဇူးများတင်ပါတယ် Thank you for joining us for today's story time. I hope you had a good time learning about shapes and watching our little friend Walter try to make a sturdy spider web. ဒီနေ့ပုံပြောချင်းစီစဉ်လေးမှာအတူတူပါဝင်ပေးတဲ့သူရောက်စီတိုင်းကိုထူပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီမှာဒီစောက်ထဲမှာပါတဲ့ပုံသဏ္ဍာန်လေးတွေကိုလေ့ကျင့်ရတာတတမီမီတို့ပျော်ရွှင်ရလိမ့်မယ်လို့ထင်ပါတယ် And so now it's time to say goodbye. Miss Moy, how do we say goodbye or see you later in Burmese? ပြန်လဲဆုံစည်းကြပါစို့ All right, so I'm going to practice that. I have a hard time with that. So it's ပြန်လဲဆုံစည်းကြပါစို့ Okay. အခုကတော့တငယ်ချင်းတွေကိုတာမီမီတို့ကိုနှုတ်ဆက်ရမယ့်အချိန်ရောက်လာပါပြီเนาะ
အင်္ဂလိပ်လိုပြန်တွေ့ကြမယ်ဆိုတာဘယ်လိုပြောလဲမမိရမလား see you See you later. see you later bye Bye.